Ӟечбуресь! Мон Валя. А мон Лиля. А мон Валя. Мон тыныд туннэ мадё, кин со сыӵе йырси чышкись. Тодӥськод-а, кин со сыӵе? Да. Ма со каре? Йырси чышке. Конечно, йырси чышке. А кызьы ӟуч сямен шуо йырси чышкисез? Парикмахер шуо ведь йырси чышкисез. А тӥ, пиналъёс, тодӥськоды-а, кин со сыӵе йырси чышкись? А кыӵе инструментъёсыз луо йырси чышкисьлэн? А ма та? Качы. Качы, таӵе качыез луэ йырси чышкисьлэн. А соин пиналъёслы шудыны яра? Нет. Пиналъёслы шудыны уг яра со качыен, конечно. Вань таӵе качы парикмахерлэн. О! А вань ещё таӵе качы, филировочный качы нимаське та. Со векчи каре йырсиез. А ещё вань на парикмахерлэн таӵе расчёска. Расчёска, удмурт сямен сын нимаське тӥни та. Вань на парикмахерлэн, йырси чышкисьлэн, таӵе заколкаосыз. Кызьы малпаськод, малы соос кулэ? Йырсиез кутыны. О, ведь кулэ соос, озьы. А таосты можно кутылыны пиналъёслы? Да. Можно, о, яра кутылыны тае пиналъёслы. Учкы, ещё парикмахерлэн вань таӵе дӥсез. Пеньюар нимаське, да, сейчас ми тыныд сое поном. Малы, малпаськод, тае дӥсяно? Потому что медам курмы. О, йырсиез медам вылад усьы, о, ведь медам курмы дӥсед. Молодец. Ӟечок. А тае ма кинлы дӥсяно? Лилялы. Лилялы, парикмахерлы, о, ведь дӥсяно. Малы? Потому что медам курмы дӥсез. Медам курмы дӥсез шуыса. Табере тон султы, мон тонэ чышко. Ма дыр чышко? Йырсиме. Йырсидэ чышко. Учкы шорам. Вот, тӥни та йырсиостэ маин октом, медам люкетэ шуыса? Пылесосэн. Пылесосэн? Да. Вот, пылесосэн, таӵе заколкаосын вань, ой, асьмелэн. Тазьы заколочкаосын кутом йырсидэ, медам люкетэ, о ведь, мыным чышкын. Вот, кыӵе чебер луиз, учкы, кыӵе чебер луиз причёскаез Варямылэн. Табере парикмахер чышкон сяна ещё причёскаос лэсьтэ на. Учкы, татын мон дасяй чебер резинкаос. Таӵе тани, учкы ай, кыӵе цветэз. Чагыр, ой, цветэз. Мон тыныд али лэсьто причёска чебер резинкаосын. А бӧрысь тон лэсьтод мунёедлы. Ява? Причёска лэсьтод-а мунёедлы? Соин? О, тон ещё резинкаосыз вань на. А кызьы тынад мунёедлэн нимыз? Алла. Алла нимыз мунёедлэн, о. А тон кыӵе солы причёска лэсьтод? Мон тыныд хвостикъёс лэсьтӥсько, тон тоже лэсьтод хвостикъёс, о ведь? А тон кино луод, если солы причёска лэсьтӥд ке? Кино тон луод? Тон луод принцесса? Ну, ӧвӧл, кино причёскаос лэсьтэ? Парикмахер или йырси чышкись, о ведь? Учкы ай, кыӵе чебер луиз причёскаез Варямылэн. Чагыр резиночкаосын, о. Давай, сы на йырсизэ. Вот. Пӧрме-а тынад? Да. Тон ӟечок нылы. Так, сы на, табере резинкаос тыроно. Озьы кык косичка лэсьтом. Кык хвостик нимаське, о ведь? Давай, мон тыныд даже юртто, я? Давай. Сое чышкыку гинэ. Ну, давай тазьы ӝыны люком. И та палзэ кутом соин заколкаен. Тазьы кутом. Вот. Давай табере тазэ резинкаен кутом. Да. Да. Заколкадэ можешь октыны соку. А, давай мон куто, а тон та палзэ кутод, ява? Вот, таӵе резиночкаез луоз Аллалэн. А кыӵе цветэз? Буёлэз кыӵе? Нет, а цветэз-то кыӵе? Ӵуж. Ӵуж. А шораз кинэз вань? О, кечез. Кечез вань шораз. А мон со Лэсьтӥд кеч садикын, кыӵе тон ӟеч. А кыӵе буёлэз кечлэн? Льӧль, о, льӧль. Так, табере та палаз кутском. Кут. Давай, юртто мон тыныд. Я, чебер кароды, о ведь, Аллаез? Да. Вот тазьы. Чебер луиз Алламы? Да. Чебер луиз милям Алламы и Варямы, пиналъёс? Туж чебер луиз, о. Учке милесьтым мукет видеосмес. Милям каналамы гожтӥське. Вуоно пумиськытозь. Да. Ӟеч!